Gurugi sintha tongena Nongpok apanba nongmai le ho ching amai bana Mioi pokta langon tawduna Khongakhul hairiba hauba khul sida Khongakhul Debipa hauba waina taibang lenda khongdarakhi Mahak Ingkumjali singamaga chani humbudra taret ki Meragi thabal mangani leibak pokpa korauda taibang mikap thoki Mahakpu pokpa panthaugi koloide thongam pa palen gina chingsu khulakpi haina mingau naye taloi gi mingna taureima amureima koloi naye kanglei leimayon gi kumai mapung phana naba nongthau tarang len kuru sidabana langon ba nongpok malang humoi pa haina sumingau ba nongpok apan ba leho amai bana Namu oina langon ge ningkhibane Thawong asidagi ningthauroki lokmai singsangda sumpram pangan ba nongpok apan bagi khubam len asi leikribane Paramma sum tawduna apan bagi yaibire na songsenduna angang nawa Debipa si haubo oina satkhibane Magi koloi Debipa miyamna Tepipa haina khangnariba si Karamna thon kibano haibagi maramdi Devi hauba mapuboki surol minglen inna Panthau wairiba chingu apan bagi langon ba mahakpo Devi kawe Devi hauba yumoiba mong bayang ba tuyang tuseng ba khungang kudingda misai mingam tungam pokpo oina nongsam ingam phirak khaibo oina leiraklaba mahakki sanglenda Nongpok leho amai bagi sawona changlaklaga pokhiba angang ne haibani Mahakna angang oiringaidagi nongpok leho amai babu ningjarai Mahakki laining mawongdi korong masak laktringai loibi chingyada laije ipan langlaga nongpok kapan babu ningsingduna thongni jabane Mahakki thongniba sidi masana masabu ningjabagi mawongni Mahakasi angang oiringaidagi hauba khulen Khongakhul asigi thawong thodau kayada akhang ahi ama oina leirakhi hauba pankoinung asida khari pamyanbana chingba thaurai thauda kaya tawduna lelakhi kangla inunggi thoram kayada su adumak kaidana kaduna thaurai panglakhi nongmagi sum chaurakpana samba pangal kalakle Chingu gi langon oibanina thoram thauda kayada chingu na tengbang pirakhi chingu gi langon ni haibasu masa matomta paima ungoi nungda khangjarakhi nongpok leho apan bana mapari oiriba Debipa na mahakpu chenglo sakhangbra yenglage khanduna ningthaurok ki logyada thaudu nungbi oinabu saktam mothokhtuna leire mapari gi manglanda mahakti Ningthaurok ki loknungda thaudu oina leire takpikhi Debipa na mikap tholakpada mapagi pautak matungina panthaugi chenglo sakphong lage mar khongulli roge asum ningkhre inungale mangang yuthakta mahakna laije ipa langlaga ningthaurok ki loknungda khongarakle loknung asida sum sangselakpada mahakna Panthau nongpok kapan bagi saktam oiriba thaudu nung adu sangthaya tarambadu bo haktheng nazare wanglen asida Debipa na ipa ibungo napari de ipa bu koina thijarakpani kubiyo asum punem jakhiye adu matung mahakna hayeng langba chakki matam phawba Debipa gi matik magun khangjahorasanu matagom Mapai bungogi langon saktam thaudu nung adubu samu manam ganda poraduna hoi ha lauduna loibi chingya ta na pukhalakhiye mahakna laukhiba hoi gi sairoldi teng nong thau mi paibana long thau long gi petang peng haubatani chuitha Khongakhul Debipa samba huyen la loina samba mayeng tahanbigano Ipagi thaudu nungbi ase napari na daire muang machana pubangam basu pinabiyo aina pubagi thawong su itik leijade ipai bungo na kubiyo
napari na puzage samba mayeng pinabiyo hoi ha hau ba mayeng tahanbigano na dairem wang machabu awa hidom langhanbigano hau ba khunda pokpane na dairem na subu kubiyo hoi ha hei ha ho na dairem bu kubiyo hau ba khunda pokpane nong mada pokpa machana nini siba haunade nong pok apan ba na dairem bu kubiyo hau ba mayeng tahanbigano na su na du bu kubiyo hoi ha he ho ha hoi nong pok apan ba na su bu kubiyo hoi ha hei kubiyo ho ha hei kubiyo hoi ha hei kubiyo hoi ha hoi petang tani chui asum tongna Khongakhul Tepipa na thaudu nung asibu pukhalaga loibi chingthakta yongduna thamkiye masagi mirep awangba kudup taruk makhaiga kudol mari helaba sidagi thaudu nunggi awangba na khare heli malem leiron chankhiba saruk thadana leimaidagi wangba khaktane asigi matungdari korau numit khudingi Khongakhul Tepipa na nungbi asigi mamangda khu khudak kunduna thongni jaba hourakhiye asum thongni na taloi tungin tamkhi pamel singja phantat haidattuna khari lopham semduna lawyan sintha suma pangkhi mahakna thaurei thauda ayambadi athangamba thangja korauda mapange nongma athangamba korau amadi mahak thaurei thauda khara kanna panglobadagi laija kanna khaurang lakle laija ikhong adusu poirei atamba aruba lokhada chenkhibana khongdoibagi khudong chaba su leiramde hena ikhau langakpadagi Debipana mabai bungo nongpok apanbabu thongni rakle mapari oibana niraklabada mapa oiba kanana karam kubidabage mamai rai leimaso magi michangda leirina magi khonung yei turel na cheliba irai leima laijabo khudom bida yawama solaga haubana palemi mai vema napari oiba idi laijabo khaurangai asum singgoirakpada irai leimana chingya tamna khongdoi birakle asumna thaurei thauda pangliba macha Debipabo laija pibuk penabu chingdam halli maparibo pena laija pithaklaba matungda irai leimana paume lei pari nongyai laija pibuk thallabra namai hak yanggoi khongoirage Debipana palemi ma puktappe naparibo kubiyo penai daba pibuk sina khaurang manmadagi imabu kaujabani palembu khamjabagi napari gi tik leijade napari di hauba chinjak chabani pukyu wayu thaktuna chaknam phinamba aine asoyaral kubiyo asum punem jakhiye asitabada irai leimana idu nongyai pari na waraklaba mikupta namabu kaurau laija khikle noina so khiklake ko nongyai waramasi kanglam laga irai leima puktapi yei romda muk senthakre asomdana nongmai them yekcha salaida chingu lango noina pokraba lukhoina akhang ahe amoina kanna thogalakpa matamni mahak oza guru naina mahi masing tamlakre mahaki ozadi chingangbam moyani nongma ikhang khanghodana mahak Khongakhul Tepipagi khulenda khongdoiraktuna chenglo sakhang maikhang nakhiye matau sanakhiye mahak yenda angan bada nongpok apan babu thongni badi lekkhide asum tawna mahak maidingu moramba sana haktaktagi garbani was haktak phauba kanglei gi thaurei thauda yaurakhi mahaki machanupa amaga machanupi amaga pokhi machanupagi koloina
hongba amureng haina kawi masanupi gi minglen na hongbi amureima mingaune garbani wa sana haktakta matamgi khunglei loirakladuna mahak satuppa matam moiraklei wanglen na si yauraklabada mapai bungo nongpok kapan babu thonei jarei ipai bungo chingu sidaba napari yeidi poirei kaida sathupkani mapai bungo apamana chingu magi sana khungnung sunaksilakpada leiba angai thel khaiden karakhigane paramasi leibana nahakti hayeng lang bachak phawba leiragadaba makla lamlen gi mayaida amel hibi oina bulangon tawduna layuko asumna sintharakhia aduga laijai pomlakta adumak thumlaga malem se loirak patanjada ipai chaunagani asi paramasiragi hingkumjali singamaga satre nipumapangi ingagi thabal kunmapanni amaijing koraunongda mapagi athang matungina Khongakhul Tepipa sathupkhie